News as King Radio, 98.5 Speed FM. Catch us if you can. M sugh ityô, man mba ve lu ungwan a vese sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Hegen ne ka iaven yase i Gugu man msaanyol vea Tahav Agezwa. Man ka mo Tahav Agezwa je m lu ongon ishughun ne haan ityô you ye. Nahan aluer se umbur yô, iyange i Ciutom ka sati je ne, er nyian nahan, ahwa utaan zan zan ahwa atarata yô, ka se lu eren kwagh u Gugu man msaanyol sha tashan wase u Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi ne. Nahan Aôndo ka a na ikôr a laa se yô, se zua u va inya u nan fe kwagh u Gugu man msaanyol yô, se tema imôngo a nan. Nahan se lam a nan kpuaa, nahan se bugh iwange ityô kpa i lam a nan. Nahan nyian ne Aôndo wase se, se ya ikôr, ikôr laa se, se zua u va inya kpaa. Nahan nyian ne itinekwagh yase a lu imo i sha tsombor. Imo i sha tsombor. Nahan se mba a or va inya u nana lam sha kwagh ne a been yô, uhwange wase u ityô yase i fe shi i lamen a vese sha mi la ka O Anini O Anini Unyiin Uhar Utaankarahar Utaan Unyiin Atarata man Unyiin. O Anini shi O Anini Unyiin Uhar Utaankarahar Utaan Unyiin Atarata man Unyiin. Nahan shighe na va kuman yô, se bugh uhwange la, nahan va kuma shighe la tsô, me umbur se atindi a class monitor Mike Ortega, ka a kaa er se kura ve mtema za a doo la. Nahan se umbur yô, ka iaven yase i Gugu man msaanyol vea Tahav Agezwa sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, itinekwagh yase nyian yô, ka imo i sha tsombor. Nahan orvanya wam, we iti you i ana? Mo iti yam mba yilan er Spako Ngya. Spako Ngya tseegh shin igen kpa ngi? Ior manger Ngya. Nahan we u ngu or u hana? Mo m ngu or u Hialom, m ngu or u shighe u Mbawa, Mbayongo, Makurdi Local Government. Ya we u hana? Itseviwe, Mandakpo. U da ôr kwagh u Itseviwe la nahan, da ngilir mo tsô. Yange u fa orvesen ugen a lu er i yilan er Audu Ivue je? Audu Ivue ka terem. Ngwa. Nahan yan lu huror ve terem kpishi, yan ve lu mbakangen yam mba ka i yila er Dasina la ken Tordon ga ker la. Hanma shighe yange a tema kpa ôron kwagh u Agezwa. Ngwa. Yange a shi ôron kwagh u la kpem. M sugh kpishi. Mba sughun. Nyian itinekwagh yase ka imo i sha tsombor. Nahan Spako, ior manger Ngya, we i mar u hanma shighe? Mo i marem ken inyom i 1963, uwegh sha 4 yan 1. U hii uwegh 4, pav sha pav. Pav sha pav. Nahan u za makeranta je? Makeranta, m za makeranta tsôô ga. Yange m za makeranta hen primary school, m kighir nongo utar. Je maa m kera za hemen a makeranta ga. Ngwa. Nahan hegen ne ka nyi kwagh u eren ne? Hegen ne yô, mo m ngu ortom sule, shi ka m gber imo. Ngwa. Ka kwagh m soo me môm. Nahan ma orimo u vande lun i tsombor wou e? Orimo u vande lun i tsombor wam. Ngwa. Ôr se se yô, ka ana? U yange lu i tsombor wase yô, tsombor imo er lu tsombor nahan, ngise ngise la uter, ve ôr er imo yange lu i tsombor wase. Nahan yange va ka va tsan dông yô, anmgbian wam ugen i yilan er Bartolomi Tyaku, man yange shi va hii kwagh u imo ne. Man nan zwa teghelee, yilan mer mo kohol un, man yange se gba gberen imo ye. Oho, Bartolomi ne ka u yange i yilan un ne ka Bari Torahuja. Ngwa, Bari Torahuja. Ka m sugh kpishi. Ya u gbe imo vea na? Oho, Bari Torahuja. Nahan u ngu uma je? Kera ngu uma ga. Ka hanma Shi Aôndo a yem a na? Aôndo yem a na ken inyom i 1979. Oho, inja ne ka u sha 11, iyange Aôndo yila un. Oho, inja ne ka mbafanzwabuter ve kaa er ka 1997 je la. Kpa shi Aôndo a za a na ken bem. Amen. Nahan iyange u yesen un imo. Iyange m yesen un imo. Oho, nahan yange ôr u, amo nga ken ato imôngo, nahan ôr u ikenge i mo i yan ne wan la, a yila er nyi? Ikenge i mo i yange yilan, yange i yila er un, i tar va zan un iyol, un ngu wancyôgh. Nahan makeranta kpa un za makeranta kpa un zua or u timbir makeranta, nahan guda yô, wen una hide una zamber ityôgh. Nahan imo na la ian lu zamber. Nahan yange ôr u pe yange zua imo shon je? Yange ôron. Yange ôron da zua imo la ken Lutôndo, ken Guma Local Government, sha kase yô, i yilan or la er Sumare Akaan. Ôron mo er ka ken pe yange un da zua imo je la. Ka or u tumbun imo je la? Yes. Oho, Sumare Akaan. Nahan yange we za a we her itumbur je? Ka er yange da tumbun cii ve hide, mo kpa va nam ijiragba la m ya ye. Oho, un va na u ki ya, u za sha mi ga? Ei, yange m za ga. Oho, kai, m sugh kpishi. M mba sughun. Nahan yange u lu vea na nahan, ne lu a wan imo u hemba doon ne? Yange wan imo hemba lu yange hemba doon yô. Nahan ka u fatyô u karen iyol je? Yange a gbe mo la. Yange ne kpe la u, ityô yam ma u wan iyol ve na shinge ma. Wan u dam ma ma ngômô ma se van u. Ono wam ma dôme ki u gbegi, ono wam, ityô yam penda bure mo ju, ka me wa me me va, kpa i dem ze wan icia u. Ono wam ma dôme ki u gbegi, ono wam, ityô yam penda bure mo ju, ka me wa me me va, kpa i dem ze wan icia u. Terem yem, kende me u ga u nenge, ishima ityav yam ne, nôngo me kwasa, ken wan iengem sha utôndo, Aôndo ma itiulo va tema imôngo mo, mbayev a Esa tili a, u wan iengem shi yem, u lu tsa er ma kweli ayol, fa ga u de kôrô, esen nen mnyam ma shi, mba a ker kpa uma mo, wan ikyaa i mba u. Ka imo i yange u wan ve Bari Tuahuja je ne? Ka i je la. Nahan yange ne lu ior mme ne eren kwagh shon? Yange imo la da tumbu mo hide la, yange i lu mo vea na. Nahan zan zan yô, ior gba va, van a ior keregh. Nahan yange m lu vea tor gban na yilan er Mbacilin u Gber. Kpa un kpa kera ngu ga, Aôndo a ver un ken bem. Amen. U sha uhar lu Ukenongo Benedict Kaan. Kpa un kpa kera ngu ityough ndor ga, Aôndo a ver un ken bem. Amen. Nahan zan zan u gbidyen kpenge côron gbande je la lu Oduga Makundu. Mbagenev u yilan er Samuel Makundu la. Ka mbayange se lu ken imo la je la. Yange va kuhan. Yange va hide, va nyôr kwagh kuhan. Nahan yange va a ior mban keregh. Tsô kera ngu ga nahan, tsombor wen ne nenge nan sha kwagh u imo ne, ve soo nana sha kwagh u imo ne? Tsombor wase nenge er imo ne ka kwagh u a tsombor. Nahan er yange Bari Tuahuja kera lu ga yô, va tsa zan zan, mo kpa yange m va kera lu ijiir ga, m kera lu hen ya ga. Nahan va hiden yô, ve gba ijir ve kaa er, kai, Bari Tuahuja yange lu imo ne lu a tsombor shi, lu zan hemen a imo ne yô, iyange i kpe iyol u ungwan, shi tar u mhôôm. Nahan Mbale Torowuja kera ngu ga, kpa mo nenge a doo yô, mo ma m zan hemen a imo ne. Nahan yange m kaa mer to, orzeren ityô hungwen imbôlô mi ga, nahan er ve ôr yô, mo ka me hide, me za hemen a imo ne. Nahan maa yange m hide. Ka shighe ne wan u m yilan mer Samuel Makunde, a lu iyange i tsôron u gbande la, ka un ungwan a hide, a lu oryese imo wam ye. Mbakuhan ka Tiv wase u Gber, man shi Boniface Arutsô, kua shi Akuze Torber Makundu. Kai, m sugh kpishi. Aluer ne mba ungwan a vese yô, ka iaven yase i Guuguu man Msaanyol vea tahav Agezwa, man ka mo tahav Agezwa je m lu lamen sha Asking Radio, 98.5 Speed FM Makurdi. Itine kwagh yase nyian yô, ka imo i sha tsombor, man va nya wase a va nya kimbi se iti you yô. Iti yam ka i yila er Spako Ingya. I mar a mi ka i yila er Iormanger Ingya. Ngwa. Nahan ka u ngu or u sha Imadakpu her la ga? Imadakpu. Ngwa. Mbayongo. Ijiir i Audu Ivue. Ngwa. Ya, Ikyaro Terem. Kape lu. M sugh kpishi. M mba sughun. Na we a u shi er tsombor je? M er tsombor. Nana? M er tsombor iyange m mba se kwase wam ngula kera ngu ga. Ka wan Ipiav. Iyange m mba se kwase la ka Ipiav wan u Ityôipine, ior yam. Ngwa. Mbakyambe. Nahan a na mba uhar. Mba hide shi m de ga, m mba u kwase ker u Ityôndo se hiar u je la, ki Guma. Ngula a na mba utaan. Kai. Wan u Chiruma, ka Mbaikuran. Ngwa. Nahan mbayev mba u mar kpôr kpôr ne yô, ve shi tese, ve tese gba, ishima ve tese inja er ve soo imo je? Kwagh la ve tese je nger gande, kwagh la doo ve tsember tsember. Er nan u fe? Hanma shighe u za her la, iyange igen yô, u kar zende Ter u za her ya wam. Nahan me yila ve Ter ve va, me gba ôron mer, ve vua imo u wan ya wam ne ungwa. Nahan ka shighe la u fa wan mimi kwagh ne gba ishima ngu, je due ken mbayev. Nahan kwagh shon doo. Nahan we gbe wan imo na, or va hen uwegh wou u na nan imo, tumbu nan imo je? Ei, or va ga cii. Kai, nahan m sugh. Nahan imo igen ngi i, er ka u zenden nan ityô yen i hembe soon i, i u wase ungwa je? Ia lu a za hemen yô. U wan kwagh Ter ikyav mayange ze Mose se tse ihambo, ta wase mbayongo ka ngu imbem. Ciaman wase Ter, Ter gôron nôngo kpishi je kpaa, or u mtswen kumbu vange itine kuma ga o. A tse a tar ngu vini, misa tse a tar ngu vini o. Er yan se lu a tar ne ngi se yô, kpo ivu a tema un ve icagu, kpe ve sôr tar, shi er a wan ye a, er kwagh sha mi ga er venda na, Makundu ôr sha iwuhe ga, a ôr gba Aôndo. Kwagh mba via mba via, kpa lu a tar ne ze o, Moses tse a hingen yô nenge, u ngu ôron kwagh u anmgbian u nan sha tindi ze o, Moses tse ihambe, tar ne u dem sha lu. Er yan se lu a tar ne ngi se yô, kpo ivu a tema un ve icagu, kpe ve sôr tar, shi er a wan ye a, er kwagh sha mi ga er venda na, Makundu ôr sha iwuhe ga, a ôr gba Aôndo. Kwagh mba via mba via, kpa lu a tar ne ze o, Moses tse a hingen yô nenge, U ngu ôron kwagh u anmgbian u nan sha tindi ze u Moses tse ihamber, ta ne u dem sha lu, mbaganden a simbir ayem, man tar hii u vihin, u ngu a za da va polisi ve kôr anmgbian u nan ayem a mi. Ityô mba iyongo ka mba vendan ga u, mlu u tor va nyôr, ma se vihin tar u mba iyongo, mbaganden a simbir ayem, man tar hii u vihin, u ngu a za za va polisi ve kôr anmgbian u nan ayem a mi. Ityô mba iyongo ka mba vendan ga u, mlu u tor va nyôr, ma se vihin tar u mba iyongo. Ityô hembe ibya wase shi tar tse a je, u ker kange yem a mi, gema local government, tar tse a we je, yem ityough tingi sha mhen u henen, kwagh u ityô na ken ishima. Ityô hembe ibya wase shi tar tse a je, u ker kange yem a mi, gema local government, tar tse a we je, yem ityough tingi sha mhen u henen, kwagh u ityô na ken ishima. A lu i er pine, tor Biala ior ngu la u, Gboko u Nôngo, i ku ne ye i ken ishima. A lu i er pine, tor Biala ior ngu la u, Gboko u Nôngo, i ku ne ye i ken ishima. Zegetyungu mba iyongo, we ve cia u, ior bee kumbun a felan ka we je. A de nyam u, mkuru u ka shinge ma u. Kai, ngula ka imo i Barry Torahujaga. Kape lu jighilii je la. Kpa nyian ne a, or a we i kaa na? Ka Spako Ingya. Ngwa. Mbagenev yilan ior Mange Ingya. Yan yesen un imo, akaa lu ga ve kar a mi ye ga. Kape lu. Nahan lu ne mba ungwan a vese aka ya, ka Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, man ka iaven yase gurgur man msaan iyol vea tahav agezwa, man ka tahav agezwa je a lu lamen a vese ne. Ka zulum u se bugh iyange yase kpa, de myôô kasua, myôô kwagh u cier sha ci u Tiv ka ve ôr je advertisement yangen news ga. Nahan me yôô kwagh ne kpuaa, a lu u ungwan a vese yô, hanma iyange a ôr taan zan zan a ôr atarata yô, ka se tema sha Asking Radio sha u se ôr, se lam a ityô yase ki zwa ve kpôô kpôô. Nahan nyian ne ka gurgur man msaan iyol vea tahav agezwa kper a ôr taan zan zan a ôr atarata a lu iaven yase i tser pinen. Nahan tser pinen la yô, ka se tema se yôô icer i ior ve yam u card man ve pine yô. Aluer u soo we, we kôr u pine tseegh yô, ka ican ga cii, shi card ugen kpa ngu, er ngula ka How Market, ka u kasua, ngula ahwa utar kper tetan la je, ahwa utar jighjigh, a lu yôôn u card mba kasua mbala, kpa kper tseegh pine yô, ka ahwa utaan zan zan ahwa anini. A lu u va hen ityô ki radio yase ki lu ne, ka i yila i Spice Center, ka nemba 59 sha gbenda u Anôngo Agbeca, ha Judges Quarter sha, hi Makurdi, Benue State yô, u zua card, nahan u yam sha deri utaan, u pine tseegh sha ci u ior unyiin, shi u wa iti you. Aluer u ngu a ior kpishi mba u soo u pinen ve card, u yam card sha er u gba kwagh sha ior unyiin unyiin la yô. Nahan shi a lu za sha High Level sha la, ijiir igen ngir ka i yila er Culture Media Nigeria, ka nemba 8, gbenda u Atomkpera sha High Level, hi Makurdi la kpa u zua card mba shon. Nahan ma m lu kaan mer shin tsuwe daka er nenge Jackson Atsua Akuma, kpa m kera ungwa kwagh na ga, ka ma yila nomba na, kpa m zua a na ga. Nahan card mba yan se na un yô, shin er nano? Nahan aluer or nana nenge Jackson Akuma Atsua hen tsuwe daka her a, na ôron un Asking Radio, ngu pinen un. Nahan aluer u soo we, U zua mo, u ôrom kwagh u Jackson la yô, me na u nomba wam. Ka 070312126691. Me yila ken zwa buter, 07031216041. Nana lu yilan mer ôron wer nenge, Jackson a tsua kuma yô, a yilam, a lam a mo se mba keren un, se kera fa kwagh na ga. Nahan shi a lu u ngu ica man u soo we u pine tseegh yô, u za hii, u ta er a Japhet Upav. Japhet Upav yô, ka nomba na zina: 0701306836, 07013002386. Nahan kpa, ne ma ungwa a vese ka sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Man ka mo Tahav Agezua, m lu van se iaven i gurgur man msaan iyol ve Tahav Agezua. Itine kwagh yase nyian ka imo i sha tsombor. Nahan va nya wase, va nya wase, kimbir se iti you yô. Iti yam ka i yila er Spako Ingya. Ngwa. Iyol Mange Ingya. Aha. Nahan hegen ne, se bugh uhwange wase nahan, ne fatyô u yilan se sha nomba ne. Ka nomba wam la ne yilam sha mi ga, kpa ka nomba u m lu nan mer ka u Asking Radio ne ne yila sha mi ye. 04474759466. A lu u yila se yô, u ta ibaren undu radio wou, shi u pande un kume sha i se ungwa u tsembelee yô, u yila iti you suu sha er ka i yila i suu la, shi u ôr se pe u lu yilan, shi u lamen yô, u lam sha zwa u civilir sha i mba ungwan kpa i civir a lu. Hello? Tahav Agezua. Ka an wam, kenger a or la nan fam tsembelee, Presence, ka an wam a? Ka nom u Stella ngu yilan, wan Mbayeer, wan u keren ku wan gar, Ezekiel ayer han ker u Kum shin va ase Mbatinyan. Kai, ya m sugh ne, lam ase or u Kum, wase zwa a kôr imo i sha tsombor ne ya? Lalem a pe sughun Spako. Ngwa. Sugh Spako man ishima yam er pe ve keregh. Spako mba sughun we. M ngu lumun je, m sugh. Imo i sha tsombor ne i gema i doo awambe am ishima gbang, shin tsombor shon yô, ka u Tiv o, shin ka tsombor Yarev o, shin ka tsombor u Awambe o. Man kwagh ne doom yô, ka lumun er tsombor ne va gande u Yarev, hingir tsombor u Awambe a Tiv nahan. Ka tsombor u Awambe u Tiv jighilii. A ci u imo ne, Tahav Agezua, imo ne ndôhôr ato doo kpishi. Kai. Imo ne ngi samber ican yô, kera ka ican i tsô na er iyange u wa ishima, u imo u we kera lu ga la dugh i, shin gber i, shin wa i la tseegh ga. Ngi zamber ican ne yô, mo kar ka gbe haan mo iyol vii vii vii. Nenge nyian nahan kwagh u or la a lu ôron ken imo la. Bee inja er, nenge mba ôron kwagh u ken 97 or la kpe man gema ngu va ôron kwagh u ken 2024. Shi ka kwagh u ken tar u Kum tseegh or la yan ôr kar kpe ye. Ka shimi. Nahan ishughun yam yam ngu nan Spako. A tue taver ishima a imo ne er i lu heregh. Aôndo we sughun la a seer suen un. Amen. Iyol na je kpa le zua a ma kwagh we tsume hi tar Tiv je kpa. A de saan sha mo or u yan undu ne mi la tseegh ga. Un kpa er i lu imo i tsombor yô, a kere. Kai. Or la kuna Ezekiel ayer han numa u Stella wan keren ku, kuna va due ken ihande ya ka i wanger ashe. Hello? Anda so, ve sughun Tahav Agezua. Present, sir, ka an wam a? Isaac Tse, mbagenev mba yila Tor Ziki, ka Gan Toll Gate. Isaac Tse, m sugh. Ya. Ve sughun ma Tahav Agezua, ka mo m sugh ye kua va nya wese la cii, Spako. Aha, m mba sughun. U fa, Tahav Agezua, ka ko va mi ne ga kpiligh iyol dedoo. A tue ka tsombor gen kpishi mba imo nahan ka nga saan. Ka ke or u gbe imo je cii ya ka i bume, or u fa mo ya ka i tsombor ga kpa mo m ngu or m sugh imo ki mara mi wan. Ka ma tema nahan shi gen mo wa wan mo nahan, yo, me shi ke mo m ngu i bume o. A ne mba va kwagh ne kpiligh mo iyol, ka ne mba ne kpe kwagh u tar a wannger ne kpa shi ne mba ne kaa se mbagenev se mba ne ve ker ibume ne. U va akaa ne, akaa ne nga doon mo, iyange igen me ker iyange mo kpa me va imôngo sha ven sha la. M sugh kpishi. Kwagh la una doo se. So. Nana lu ungwan a vese akaa i yaven yase Gugu man Saan Iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, man tinen kwagh yase akaa i mo i sha tsombor. Va nya wase akaa na? Spako Inja. Ngwa. Hello? Hello? Man ka se wa tindi je we lu ikyua ikyua radio wou shin, ya we u ta ibareshi, u pande un volume. A lu se er tindi la hemba doon. Hello? Hello? Ngwa, ka an wama? Ngwa, ka an wama, ka an u lu yilan? Ka Terkura hen akaa a Yaji. Sha field Chan. Terkura. Airport, Makurdi. Hen akaa a Yaji, m sugh. M sugh kiki. Wase zwa. M sugh wesen ne kpishi sha zegetom u vesen u ka ne eren hen ityô i ne ne. We lumun yô, ture volume wou shin pare radio sha ci u ka karen duen ken. Ture. Ngwa. Se sugh. Anyom u karen ken ijime yô, m venda u henen imo, i mo kwagh u Aôndo tseegh. Nahan ya shi m ver ishima sha kwagh shon tsembelee ga. Ayange ne va hange mo, saren mo yô, m ngu fan ityô ga. Sha ci u yam za adua ugen a NKST sha ati nahan, pastor ugen wa imo, tu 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 tu, imo la ya i doon kpôr kpôr, i mndo u Badia. Ya i doon kpôr kpôr, me wo, kwagh ne ngu a kwagh u wan ker o. Nahan hingen ne m da yam memory card, sha ci u wan imôngo i ne hôô taan, ne m da yam memory card, m da na hingen u ma mo Obadia, Gorozo. I wa gbing, nahan me ka ma tuma me henen, sha ci u imo ne ngi a kwagh u wan ker. Na wa zwa tinen kwagh yase ka imo i sha tsombor. Ngwa ka mo wa zwa. M sugh wese Spako ne ve mi ne. Ngwa. Kpishi sha zegetom u ne er la. Sha kwagh imo sha tsombor ne yô. Spako kpa or la ôr kwagh je. A ôr. Na u yese je. Ngwa mba been ityough shin wan man i kur kor ga ga. Kape lu. Hello? A lu ungwan a vese akaa i yaven yase Gugu man Saan Iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Tinen kwagh yase nyen ka imo i sha tsombor. Hello? Hello. Mana sen tahav agezwa. Present, sir. Ka an wama? Ka Yaga, Tenam Titus. M yilan he West Junction hon he Makurdi. Yaga Titus, m sugh. M sugh nan Spako kpa shon kpishi. Ngwa. M mba sughun. Shi m sugh wese wan sha er a nenge wen er ter na kera ngu uma ga kpa una nôngo a imo la i lu her yô. A gbe imo la ngi a kwagh wan ker mgbe a je, shi ikenge la ngi lelegh kpaa. Ka ter na ga, ka anmgbian na, ka anmgbian na. Okay, okay, anmgbian na. M fa m bugh fele ga, m fa me ka ter na. Ka anmgbian wam. Tine ya yilan un. Okay. Bari, Bartolome Tiaku, mbagenev ve yila er Bari Torohuja. Ka wen je la. Okay, ka sha mi. Ka sha mi. Nahan i lu kwagh u imo i sha tsombor yô. We kpa m sugh tahav agezwa, kpishi sha u van a na sha ahumbe kpaa. Present, sir. Se mbagenev kpishi yô, ka hiin je m lu ungwan kwagh na la shi, ka hiin je m lu ungwan kwagh u imo u Mbiara la nahan kpaa, u wen u lu gberen la, a lu gberen la la. Shi m fa me mbagenev kpishi kpaa, shi ka laa ga, kape ve lu ungwan je la. A ci u i pine un her la kpaa, ka er u ungwa taba milen un ga. Kape lu. Ior ve lu ungwan nahan kpaa, m na me, m fa jighjigh, m na jighjigh me er i due a na sha ahumbe nahan un kpa. Ior mbagenev kpishi vea ungwa, vea nenge er imo la i lu a kwagh wan ker kpishi nahan, laa ga orgen iyange nan yila un er a za a da tuma imôngo a nan. Nahan a da tuma imôngo a nan, ci na shi imo na ya yem ken hemen shi ya sember yem, ya yem ica kpaa. Amen. Shi m ngu soon u pinen un kpaa me, u shin u taver un ishima kpaa me, una lumun yô, er i lu kwagh u sha tsombor yô, un kpa m fa dedoo ngu a kwase shi ngu a mbayev kpaa. Nahan nôngo tsung hingir ka kwagh u dyako je la. Nahan nôngo tsung imo la i saa her a na tseegh ga, shi i pelegh sha orgen kpaa. Man shi kape i lu je la. Lu a mi. So, shi i pere. Shi taver ishima her. M mba sughun. Se sugh Yaga, Yaga u ôr akaa her a ha. A kaa er kov ki ijime yô, ne mba nôngon ne, ne yô, ne va lu ga u wa imo la je. Sha uhar yô, or shi mi imo ne je. Or mi ga cii. Kôr doo. Hello? Wo man ka se kaa er paren undu radio, ma u tema tema ha radio wou jighjigh. Nahan or ngu a mi ga. Ka an wama, ka an u lu yilan? Ka or na wua Pila. M sugh. Ka an u lu yilan? Oho, Aôndo na wua Pila, m sugh. M sugh ne gbing. Ka hanma ijiir hen Konshisha? Ka Gav. Hanma ijiir hen Gav? U kar agberagba. Na ji. Wase zwa ha kwagh u imo i sha tsombor ne. Ka m sugh Orvannya kpishi. M mba sughun. Shi m ngu sughun ne kpa gbing sha program va ka ne van a mi sha ahwa u taan ne. Se sugh. Sugh ne tsembelee, Aôndo na ne tahav kua iveren i hanma ihongo yase bugh radio nahan se lu ungwan a ve ne. Se sugh. A kwagh u imo i sha tsombor, a kwagh u imo i sha tsombor la. Sugh ungwan la kpishi. Tina Spako. M sugh ungwan Spako kpishi, taver ishima. Er un kpaa una er kwagh u tsombor, yan tsombor u eren, i va gbe sha tôôn na kpaa, lumun er una ta kwagh shon kera ga nahan. M sugh un gbing. Mba sughun. A taver ishima, shi un kpaa teren orgen ken ijime na, sha er nan kpa nan va taver ishima la, nan ta kwagh u Ter kera ga yô. Se sugh a wua Pila u lam a lam je, mba been ityough shin wan man i kur kor ga. Se sugh. Sha m sugh ne ken. Mba sughun. Na kov ki ijime a ne mba eren na? Kov ki ijime a ne mba eren na? Ne mba van a ior mba ki ijime? Mba van a mi, mba van a mi. Nana? Training ve a lu u fe ga. A kpe se kpa se lu ga, ve kpa ve kar a mi. M kôr doo. Hello, ka an wama, ka an u lu yilan? Hello, hello, Tahav Agedua. Present, sir. Ka an wama, ka an u lu yilan? Kai, m sugh kpishi, ka John Terka Amu hi Tsedo Nyere Asa Union Agric Road hi Makurdi hen. John Terka Amu, m sugh. Kai, m sugh Spako kpishi. Mba sughun. Ngu lamen nahan je, m na umbur kwagh u Bari. Ngwa. Ordughul Makondo ka won kpaa. Ngwa. Ka orvesen wam kpaa. Ngwa. M wan a mo Bari, m lu wanye cuku je, mo ka ba wam yan lu or u gberen imo. Nahan un kpa yan da nôngo u tumbun imo hi Bari je. Ngwa. M ungwa kwagh shin, m da umbur, m da flashback, m umbur kwagh sha u Buter ka yila nahan. Nahan wa zwa kwagh imo sha tsombor ne. Imo sha tsombor ne, mo kpa m ngu kwagh ne nahan, ka we Tahav Agedua je u ve ne hingir u mo kpa a fo ga tsô ma me tôô imo i baba wam a ngwa ga mo yange gberen la. Ngwa. Ngwa. We kpa yan gberen, we kpa yan gberen ka ngu ma ga mo kohol orvesen wam Spako ma me ker gbenda me zua zua ma me lu hihi u we ne ker gbenda tumbu imo la. Ngwa. U ka me hihi u gberen imo i ter ngwa ga mo yan gberen la. A man a taver ga cii. Ehen, me va me kohol we, me kohol Odugh tsô me ôron kpe u lu yô. Ka kwagh ga. U zua Odugh je, u va pe m lu yô. M ngu a nemba na, nahan ma, me ka me er kwagh imo i terem la, ma a lu imo ha tsombor, kwagh ka kwagh bo ga cii. Ka sha. Imo ka i nam saa, yom sugh Tahav Agedua kpishi. Present, sir. Se sugh, se sugh. John Terka Amu hi Tsedo, m sugh ne. Ngwa, se sugh kpishi. Aluer u ngu ungwan a vese akaa yaven yase, Google man saan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, ka Google man saan iyol vea Tahav Agedua, ka wen je ne lu ungwan ikenge na ne. Hello. Hello, ala se Tahav Agedua, u nder kpa ne nena? Kwagh ga, present, sir, ka an wama? Ka Alhaji Dee yilan u Zologor wan hen ior Makurdi hen. Ana? Alhaji Deri, Alhaji Deri. Oho, Alhaji 100. Yes, sir. M sugh. Yes, sir. M sugh. M sugh mo va Spako inja. Ngwa, mba sughun. Inja shini, ka inja shini, ka inja. Ka inja, ka inja, ka inja, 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 inja. Ka sha mi. M sugh we ku we ka dedoo sha hanma se cii, nya kwagh va se kwagh dedoo, nyi la wase kwagh kpishi. Ngwa. Anmgbianev we hii kwagh u ma kure la je la iwa police station. Ka mba yongo ma, ka je mba yongo ma, mba yongo na ka mba yongo ka piaven. Iwa kwagh ve. Ka pelo. Na Spako inja no yora i sa we te ga te wa wo kpa ko ga ko na ôron kwagh ni ka ko ha tsombor. Ka pelo. Sugh kpishi. So Alhaji Deri. Aluer u ngu ungwan a vese ken yaven yase, Google man saan iyol vea Tahav Agedua sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi man tine kwagh yase nyian ka imo i sha tsombor. Hello? M sugh Chief Tav Agedzua. Present, sir. Ka an wam a? Ka William Shan, a lu yilan ken ijime Vatia College ye. William Shan, m sugh. M sugh wi, m sugh. Bari ya. Okay, m sugh, sorry, m sugh, m sugh, no, Bari la. Ah, m mba sughun. Ka Spako inja. Ya lu. Spako, yes, Spako. Bari ya lu imo wam. Ya mo lu tav shire ya ma mi Bari mo. Ya m ne gbe mo ve de kure da u gba ken ken. Sa Bari toro da u gba ken ken a ya kpe. Na Willie bem u mi Spako imo nahan. Mo je fa mo kwagh kera we exist nahan ga, m gba ungwa nahan, mo kwagh u gande ka zua ngô kwagh u gande. Ai, so mo kpa m va fe nahan ya, mo m ngu hi ye, m ngu ya, m ngu hi ye jighjigh. Yes. Ngwa. Nahan ya Bari ya una za ye ya. Wan ikpe bia môm di tsa ya, m na sure me m yam o. Ka ken. Ka sugh kpishi. Na shi m va fe me kwagh ngu zan me nahan ya, shi me tôô sha mi. Ka sha mi. Se so. Sa m sugh ne, m sugh, ta la ge kwagh, kwagh u gande. Kwagh u gande. Ka mo ga, ka mo ga, ka Tor Radio King James ye ka mo m ker or ne m va na ye shi ka Aôndo a bugh gbenda na civir yem hira Aôndo dondo King James ye. Mo je yam va ken ijime je. Hello. A lu ngu wan a vese ken yaven yase Gugu man Msanyol ve Tav Agedzua sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Hello. Hello. Ah, zua vese wam Tav Agedzua. Ngwa, ka an wam a? Mamburo ka ya hen kesi u kparen ne. Wan Mbatyerev kwase Mbatyav. Kô je te gbe yô nahan. Wase zwa tine kwagh ne. Kai, kwagh imo i or a gbele e Spako inja ga. Ngwa. Inja Spako inja ne. Ônov mba inja mba ne ka ônov mba Pastor Inja ne kpaa shin inja ngun ne di bu kpeso. Inja ngun ka u ken yare, Pastor Igya ka Shange Tiev shin kon shisha. Aha. Kai, kpa ve zua zua ngwa ne ga, u duku du va ci ya kwagh gba doon tsô. Se ya mu ngwa ya, imo la ngi a kwagh wan ker, imo la wa kwagh ker u, i kaa kwagh doo mo la u ka er, u kwagh mbavia mbavia la. A ôron kwagh la, la doo mo ya man a ka un er kwase, un er kwase sha, shi un er kwase i tar na hen ama. Nenge ma kwagh la ci ya kwagh dedoo. A ci u tar wase ne kwagh mbavia mbavia, shi mbavia mba kwagh ngu a lu a zayol. Kpa a tese je, mkposo ngu ga nahan, un gba un er kwase sha veren u kpaa, shi un er kwase i veren na. Nahan kwagh la nenge na wanger mo, imo na gberen tii ya i doo. A za mi hemen, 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 hemen. Amen. So zua kwagh ker, ka kwagh m kaa me de m yila u ye. U er doo. U masen pine tseegh sha ci u se yôô kpee yô, u bee ye. Nahan aluer ne ma ngun a vese akaa, yaven yase Gugu man Msanyol ve Tav Agedzua sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Hello? We lumun yô, ta ibare undu radio wou, shi ture volume. Ai. U ma se nan se va dase namba kôron akôr ior ve. Ior a ungwa tindi wase ne shin nyi? Hello? Hello? Sugh Tahav Agedzua, u vesen wam. Present, sir, ka an wam a? Ka Francis Nkpiô, ken 72 Barracks Road. Francis Nkpiô, m sugh. M sugh, m sugh Spako. Ah, m mba sughun. Bari yange lu or imo u vesen wam Emmanuel Vande kpaa. Kape lu vough ze la. M ôr ka i ye ga ga? Ee, ka i ye ga cii. Ka ya m sugh u vesen wam, Aôndo a taver we ishima, za a tom la hemen hemen. Amen. M ngu sughun Tor Radio King James ye kpaa, Aôndo nam sha nyian i mo m kôr ne, nyian mo m lam a ven ya mo kpa m ngu sughun ne. Ka sha mi. Se kpa se daga uwegh sha er Tim Curtis ngu ôôn ya. Ne gbing mo kpa. Ye m ungwa kwagh u ôron, dia ne, se u pinen la nahan mo kpa, m yila m kôr u numba mbala vough vough nahan mo kpa, me nôngo me pine tseegh la. Kwagh la una doo kpishi, se soo. M sugh Tahav Agedzua. Present, sir. M sugh. Sugh u vesen King James, sugh u vesen King James kpaa. Ngu ungwan sha ato na je. Se soo, se soo. Nahan ior mban bee mo u ze wan imo ugen, or ngu a hwange, nan lu ga yô, za wan imo ugen u yan wan la lu ôron her la la yô. Ngu eren se shida, Wan wam u tsa zende gbem u amben ishima sha. Nenge bere kwaghyan je u kwa saren mo ga Joseph tar. Joseph tar m fa tar ityô ga. Wan mba nyom Gilesi, wan mba nyom me va tar u ungwa. Me va u tôndo shimi, ga nyam a ou, ga wan a nyam kôr me va Ter Aôndo, u sha shin ka ityô shin, ka m nyôron nyam a kôron ze a san u, a ka idyom a kwa ga tisa u, u yie ngu a vese tisi yila ga. M sugh ga God u windon ko, m sugh ga o. Wan u kar Aôndo tsuwem wam, ikum m tile jike, Francis ku sha ve menyi, shi me nenge mba ka me Ter Aôndo nyi jim, ve ve saven ijir shi a tinim wam mba i, Eugene Bayo. Kuma ngu eren se kuma u nyôron, kpa Aôndo er hunda nan tile kpe a. Una bum yô, man ne va kor we. Nahan u kaa we ka Barry Turahuja yan wa imo ne ye. Kape lu jighjigh. Ma Aôndo shi bum gbenda da kohol ngu a vese. Ya ngôôr ga cii, ya wa imo ne je, bee inyom i jimin ga, maa yem da kohol wan na. Hello? President, saa nahan u pasen, u ôron iti you yô, u ngohol mende undu radio wou shi u pande un kume. Hello? Ka an wama, ka an u lu yilan? Udo Cosmas, nôngo u pare undu radio wou. Kai, kwagh ne shin se er nana ve? Se er nana ve ior ve wa tindi wase iko ne sha ci u. Hello? Hello, m sugh ior Mange inja kpishi. Mba sughun. Vesen wan tahav a zer zua, ka Dulates ngu a lu lamen hiko ka kura hen ye. Okay, m sugh. Tiv u ôr injakwagh er ka hila a hingir tor ye, nahan kaa ior Mange inja yô, dyako i mbamaren nav ye tee la di kenger i dang ga, ka kpe dyako la ye hin kôron ne, ye kôron tor, u ngu ungwan ga. U sha uhar yô, shi Dula ngu kaan er, i ôr mba Alhaji Dua Deri, a mba tor ifi, ya u gban soon kwagh ga, u lu a soo gurgur man saan iyol ya gurgur man saan iyol zende nen mo, man gban zende nen mo ga, ka a tser pinen, ka u pinen ior ungwa u sha ishima you, nahan tser pinen u vese ga, ka di de lu taan tser, nahan ve lumun yô, ve kohol mo ken mlu u gurgur man saan iyol ne, ge a huan yum. Tiv u ôr injakwagh er ka we soo kwagh u hingir kpan u kwagh la, nahan kaa ve yô, ve lumun yô, ve pine tser mlaha la ve ga. Tom u doo. Se sugh. Mo yô, ma m ôr ga, ka iaven yase gurgur man msaan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ityôkyaa via tine kwagh nyian ka imo i sha tsombor kpa. Dura ka mo m yôô, tse pinen kpa. Hello. U yila una hemba u. Hello, ka an wama? Ka coach u mo yav ka Bagwa. Te yav jighjigh ka guma. Coach mo yav, m sugh. U Mange inja la, ka anmgbian u vesen i tar u Mbawa. Ngwa. Ya u gberen mo ve Barry Turahuja tsembelee, shi ngula ya i doo se tsembe tsembe. Ngwa. Nahan er u zan hemen imo la, Aôndo fa seer wen. Sha una gber imo la tar cii cii, shi ve ungwa, shi ve lumun a mi. Shi m sughun ki jen ki ye, una lu King Talk Radio, ki Asking Radio la. Ngwa. M sugh u vesen wam tahav a ger zua kpaa. Present, sir. Thank you, sir. Yeah, so, coach. So. Ve mo lan coach ga ya. M lan ga. Ka se sugh kpishi, aluer ne mba ungwan a vese ken iaven yase gurgur man msaan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ka tine kwagh ka imo i sha tsombor, man ve nya wase a ka anzan se. Spaku inja. Ngwa. Hello? Via ngu mimi mkena ngu ôron ne, u ngu ôron we u va ahwange, we u lam i taver. Hello? Nahan yô, me yôô kasua wam hegen, aluer u soo we u pine tseegh ka ican ga cii, u va hi Spice Center, Namba 59 sha Anôngo la Gbeca, gbena u Anôngo a Gbeca sha Judges Quarters, Makurdi hen yô, u zua card 500, u pine tseegh shi we soo card u yôôn kasua ka ngula ka 1000, How Market ka 23 ka i tema i yôô ye. Tse pine a lu 25 zan zan 36, ka se er kwagh u tse pine nahan. A lu ngu ica yô, u manger a Jafet Opar sha 0701009386 nahan. Una tese u pe u wa inyaregh shi u tindi ativ a se tema se yôô yô. Hello? Hello? U ngu a van sha hwange ga? Hello? Orvesen, pande ve ga? Ngwa, ka an wam a ka an u lu yilan? U ngu yilan ve, u ngu lamen ve Ter Zungwe Imo Ter Frank shin Lagos. U Ter Zungwe Imo Ter, m sugh. Mba sugh, orvesen, m sugh anmgbian wam Spako. Mba sugh. Orvesen, sha kwagh u imo sha tsombor la, kwagh la ka kwagh u dedoo. Ngwa. Kpa kwagh ne ne, kwagh u lu kwagh u ter shin kwagh u lu kwagh u nje a zungwe sha tsombor a hingir diakon a gba u se tôôn kera ga. Ngwa. A gba u se de se tesen tesen mba ken ijime mbala kpa sha er ve dondo sha kwagh shon sha er eren iti, shi ve kpaa, mba van ken ijime mbala kpa ve fa, shi ve fa yes, ka kwagh u iti ve eren ngun nahan nahan kape ve doo er je ne. Kai, doo. Mo na kpa m ngu wan ior, kpa m hen akaa ne sha akerov ma maren a mbavesen. Ngwa. Nahan m fa je mer kwagh la ka kwagh u dedoo, kwagh u tan kera ga, sugh ne cii. Se sugh kpishi. Kwase zwa gende a kwagh la yô, ôr se kwagh sha mi a. Kwagh la doo shin i u er nana? Kwagh u imo sha tsombor, m sugh hanma or u nan lu nan iwuese la. Nahan imo sha tsombor la, i de saan sha mo tseegh ga. Shi di lu er ka imo sha tsombor tseegh ga, lu anmgbian ugen kpa nan fe, er nan ker gbenda ve, u fa kwagh wan ne, u sha imo ne. Bem u va sha hwange a. Okay. Hello? Hello? Or la nan va sha gbenda u shi nan za tsô shi nan va. Hello? Nahan orgen kpa ôr her la je, wen un ngu a, we u hide a, we u tese un, un kpa una er ve, una due imo ya ga, vea John Terka mo. Aha. Nahan imo sha tsombor la, a lu u fatyô u zan hemen a mi doo. A lu ka imo sha tsombor tseegh ga, a lu kwagh a va tsume ior a saa imo sha tsombor ve er za hemen. Ei, ei, kpa kwagh u se lu ôron nyian. Nyian ne ka imo sha tsombor, ka tindi kwagh yase je la. Nahan. Se ma gbe ôron kwagh imo nyian wer ga, ka nahan ve ior i lu wan zwa sha kwagh la ye. Mba taver we ishima. Hello? Aha. Mba taver we ishima er kwagh wou kere ve ne wou dedoo. We zege kwaghaôndo a ve mi tsombor wou nan de saan ashe ga. Hello? Hello? Ne pande nena? Kwagh er ga cii, ka an wam, ka an u lu yilan? Ka Tombo Wasigba, m yilan hen Mbatyere. Tombo Wasigba, m sugh. Ka hanma ijiir hen Mbatyere? Ka i Gayo. Ngwa. Wase zwa a kwagh u imo sha tsombor ne. Imo sha tsombor ka kwagh u dedoo, ka kwagh u tan kera ga. Anmgbian a lu eren har nahan mo ya doon. Ngwa. A wa imo har m ungwa kwagh wan ngu ken mi kpishi. To. A ya kaa wen er orgen la yen a tema ve orgen la ve lam za iyol bee. Ngwa. Shin hingen ya ior mba shin u kera mba ga ve za iyol been go. Mba ve sembera ma ve hide ve ka ma ve ungwa imo ne nahan ma ve hen kwagh. Nahan u teman lamen za iyol been. A nenge anmgbianev ase mbagenev mba ve lu yange la, nahan nenge i doo mba ve sembera ma ve tema ma ve lam za iyol ma bee. Ngula ka ve tseegh, ka se cii a ci u ijiir la, se cica yan se lu ker. Nahan ka mbatamen ase cica ve lam, we kpa u wa zwa sha mi, we lu a or u ture nan ishima kpa u ture. Ture. Nahan kwagh shon doon, m sugh ne tom kpishi. Se sugh. Aha. Me pine anmgbian la ya, or u va ikua nana, nan fatyô u man ijiir gba shon je kpa. U va je kpa taver ga cii. Nahan u na nomba wou sha ahumbe, ior tôô mo kpa mo tôô, a cuku mo mgbôghom ikua we, nahan u ngaan ker mo ka mo er kwagh u ican ga. Ka sha mi. Yila se yô. Nahan nomba wam ka 090 644 295 85. 090 644 295 85. Ku. Nahan hegen ne yô, ne mba ungwan a vese ka sha Asking Radio, 98.5 Speed FM Makurdi, man ka iaven yase Gugu man msaanyol ve Tahava Gezwa, ka Tahava Gezwa je a lu lamen a vese ne. Nyian ne, tine kwagh yase ka imo i sha tsombor. Hello? I Tahava Gezwa, m ngu kwagh. Ka m lu kaa ya. Za hemen. Wanye wam de zungwe, lam kwagh la tsembelee, ôr kwagh tsembelee, ôr ka wanger mo ga. Ôr yô, ve pine tseegh, ka kwagh, ka pine kwagh ye. Ma tsô m yôô hen u wan wa ga, m yôô, ka ma yôô je, kpa ne mba lumun a mo, mo m lam ga. Nahan u nam ya ya shi ma m yôô, nahan ka we je, shi u yila u yila, ga yam ka shi ihongo ma, ka ihongo i ma m yôô je ne. Nahan m ngu ôron a vese mer, se fatyô u pinen tseegh, aluer u ngu ica, man u soo u pinen tseegh yô, u mande a Jafet u pav sha 0721328866. Iaven yase ne ngi yemen u ia kuusu hegen nahan, aluer m ngu kaan mer ne za hemen, se za hemen u ungwan Asking Radio. Hello, hello. Hello, ka coach mo ya lu zame. Coach wo va u pe ga. Tindi so ba ye toro hoja. Mo ni mami ma we ma don de do. Hege na ka yô, ngu nenge wan côghol a gar i ve na, se nyen a haa shimi la, una we mo la ma sa. Hegen ne, hegen shighe wase bee mi a taver je, m fa emotion ga, m ngu a ungwa ga nahan, m fa ga, ha ci u se shia miniti, i lu hegen ga. Se shia miniti 5. I lu hegen ga. Na u ngu a hwange tile. Hello? Hello? Ehe. Pande ve? Ngwa ka wama. Udo Cosmas, Efa, u yila ne ka ki ha u tese. Ngwa u tôndo fere a ci u shighe wase ne a bee. Ka, kama ka USA m lu nan ne, m sugh ne kpishi sha er tom yen i dedoo ne lu van a mi ne. Se tese. Sha nahan ne soo er Tiv ve de saan ga, Tiv ve hide sha gbôghôndo ve u Tiv la nahan, kwagh la doom kpishi, Aôndo a sue ne dedoo. M sugh Vanyala kpaa, m sugh Tahawa Gezua sha er tom i dedoo, m sugh ne kpishi. Present, sir. Nahan yô, kwagh u lu yô, se sugh ityô. Nahan se sugh ityô hegen yô, u wa imo la er ya za a kuusu program shon yô, be na de mi ha ci u Abashia u radio ne King James ye man kwase na, mem ishima King James, man Ted, Ted wase Ayamge, man ngu mimi mkena u akôrom ityô tsough ne, man Jafet u Pav, man Special Man u Bene Yahemba, man Shagba kwase Jennifer Ikpelaya, mo Tahawa Gezua m ngu sughun ityô yase sha u ungwan a vese man u yilan shi u pinen tseegh kpee la, ka iaven yase Gugu man msaanyol ne ongo nyian yô, kper kpa za hemen u ungwan nen Asking Radio hôr taan, zan zan ahwa atarata, nahan m ngu a or va nyian ka Spako ior Mange Ingya, ma una wa imo, una za, una kuusu mtem ne, ka mo Tahawa Gezua m sugh ne cii, za se hemen a imo la. Ôr de cii mo ze u mo ngu venda na, mtem ma tsôr u ice u a mo ngu keren ku a mo, fide gaga u mo wam a. I tar u ngi se yô gaga, ya u ka eren ma, ne vihi u wan, ka u wan fide vese. U wan kwagh u nde ta igen ma vihi ijur, u ngu er ma a ingen, kpa nana nenge wan côghol a gari, na kese inya a shimi, mi sa due nyi u wam a. U wan kwagh u nde ta igen ma vihi ijur, u ngu er ma a ingen, kpa nana nenge wan côghol a gari, na kese inya a shimi, mi sa due nyi u wam a. Mtem ma ingen ngu keren ku wam a, yange mi kper mba i a va, keghen gbenda wan a ba shi mba wana. Mtem ma ingen ngu keren ku wam a, yange mi kper mba i a va, Ken gbenda wan na ba shin mba wene. Simi yô, di rwa ba buga u nongo, je bu kange anyom kala. Aôndo wa we i ze wan ityô ingen, ngula ityom nô, i ta ngu gbe gban ga ngu yala yia. Oh, m emotionally he yum ya, alaghga se kure ma imo la li ye ga nahan, ne ungwa a vese ka sha Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi man ka orvannya wase ka Spako Ngya. Aha, na Spako Ngya, ka imo yan u we la? Ka imo i Bare Torohuja. Ngwa, na un ka ne mba ior mba hana? Se mba ior mba ken Mbawa Mbayongo. Ngwa. Makurdi Local Government. Ya wam ka he Chevue. Sha m vande sughun ne kpa, se zua a ian ne se hire se kôngo kwagh ne se ver hen inja yô, ka ne ungwa ka sha gurgur man msaan iyol vea tahav agee zua. Itine kwagh yase nyian yô, ka imo i sha tsombor. Man or u a tim imôngo a vese ne yô, ka Spako Iormanger Ngya, or u ken Chevue, hen enier u Makurdi. Nahan za ne hemen u ungwan a Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi shi pine tseegh, kper la, ahwa utaan zan zan, ahwa atarata, a lu ian i tseegh pine sha Asking Radio, 98.5 Speed FM. Makurdi iyange i hii tom, a lu ihwa i Gwaza Uja Matthew. Tom ahar, tom atar, tom anyiin ka mtem wase u Tiv, tom ataan ka abave la ken Satine, ka i lu abave a mzehemen u government u Reverend Father Doctor Hyacinth Iormem Amelia, Governor of Benue State. Nahan iyange i Cootom ka iyange i Sati je la, i gema i lu gurgur man msaan iyol vea tahav agee zua. Nahan kper la ka ian yase i tseegh pine, nahan u soo pinen tseegh yô, u fatyô u zuan akaa a Spice Center, namba 69 sha gbenda u Anôngo Agbeca sha Judges Quarters hen Makurdi heen. Shin a lu u ngu ica man u soo we u pine tseegh yô, u manger a Japhet Upav, namba ka 027013086. Nahan za hemen u ungwan Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi, ka mo tahav agee zua, m vese gurgur man msaan iyol sha Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi. M sugh ne cii, lu nen dedoo. Eyanse mo u yemen ken Boniface, u tim u kasua ken tar u Mbanyiya. Wan u tim lu veren ne ishe, kpa orgen va isa gbenda, kwa cie mo iyol je. Moses tse va tile sha kaa er mo m de a ve ngu a mayange ze wan gar u were gida na ne bem. M ze iyol wam ken iyange i môm môm, m kaa na mer lu er we fe yô, fa ga u di kôr tseegh je u kpa m kar. Wan ne u ikyaa i mba zamber je u kpa m wa iko er ga. Mesa tse va tile sha kaa er mo m de a ve ngu a mayange ze wan gar u were gida na ne bem. M ze iyol wam ken iyange i môm môm, m kaa na mer lu er we fe yô, fa ga u di kôr tseegh je u kpa m kar. Wan ne u ikyaa i mba zamber je u kpa m wa iko er ga u. Zegetum ngu va nyôr a ko Moses tse mba vin ne sema, kwagh ugen umbur ugen yô, me. Ask King Radio, 98.5.